Аԥсуа телехәаԥшраҿы ашықәс ҿыц узырныруа аныҳәатә гәалаҟазаара рымоуп зегьы. Уахи-ҽни араҟа аус еилашуеит. Иааиуа 2024-тәи ашықәс азы аконцерттә программақәа рҭаҩра иаҿуп сынтәа ҿыц еиҭашьақәыргылаз ҵаҟатәи астудиа ду аҟны. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рнаҩс ари раԥхьатәи ҭыхроуп. Иара убасгьы иазгәасҭар сҭахуп сынтәа аефир ахь ицәырҵуа аныҳәатә хәылԥазқәа иҿыцу форматуп. Алашара акамера амотор ҳдәықәлеит. Абас ашьыжь асааҭ 10 инаркны астудиа ду аҿы лусура нап алыркит арежиссиор Людмила Ҳагԥҳа. Астудиаҟны аус зуа аоператорцәа зегьы рзы ари крызҵазкуа аҭакԥхықәра зцу хҭысуп. Ашықәс ҿыц алагамҭазы астудиаҿы имҩаԥырго аусура ицакра амаӡам. Ашьыжь асааҭ 10 инаркны уаха 23 сааҭнӡа арҿиаратә гәыԥ аус ауеит аныҳәатә программа аҭыхразы. Иахьа ашьыжь ҳалагеит анҵара. Ну, уаха сааҭ 11, 12-нӡа анҵара ҳаҿызаап, избанзар, аномерқәа рацәоуп, насгьы ари аҩыза алшара анҳауа, ҳаргьы ибзианы ианаҳҵар ҳҭахуп, иргәаԥхарц азыҳәан ҳахәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра астудиа хада ахаҿра аԥсахит сынтәа. Иазгәаҭатәуп уаанӡа ари астудиаҟны ас еиԥш аекран шыҟамыз. Убри анаҩсгьы иԥсахуп алашарбагақәа, адекорациақәа, акамера зықәгылоу иныҟәо акран уҳәа убас ирацәаны. 30 шықәса раахижьҭеи иҳамаӡамызт усҟаара алшара астудиа аҿы, абыржәы ишҭаҳхуа еиԥш алшара, атехникатә маҵзура ишахәҭаз иҳамамызт, уажәы Анцәа ила иаҳзыҟарҵеит, алшара ҳамоуп, ҳарҭгьы иалҵуа ҳбар ҳҭахуп. Сынтәа абри ҳара ҳастудиаҿы аԥсуа телехәаԥшра иҳаӡбеит абра ианаҳҵарц. Ашықәс ҿыцазтәи анҵамҭақәа аус рыдызуло аоператорцәеи арежиссиорцәеи ҩ-гәыԥкны ишоуп, дасу ианраамҭоу рус нарыгӡоит. Убри аан акоманда зегьы ргәалаҟазаара бзиоуп. Зегьы аус руеит, акамерақәа ҳамоуп, уаанӡа ари аҩыза ахаҭабзиара змаз ҳамаӡамызт, уажәы абри аекран ҟалеижьҭеи иаҳа, иаҳа угәы ҟанаҵоит. Иахьа аԥсуа телехәаԥшра астудиа ҿыц аҿы аоператорцәа шәрацәаҩуп, аус адыжәлалоит ашықәс ҿыцазтәи аҭыжьымҭа. Ишԥацо шәусура, ишԥаҟоу шәгәалаҟазаара? Ҳгәалаҟазаара даараӡагьы бзиоуп, ҳастудиагь бзиоуп, команда бзиа еиҿкааны иҳамоуп, анкьа ателевидение аҟынтәи акамерақәа, асвет зегь уманы, џьара филармониоума, џьара Берг иахьоума уцозгьы, уи ашьыжь уалагар, шьыбжьонӡа убри уаҿын. Ара шьыжьха аусура ҳалагеит, астудиа бзиоуп, асвет бзиоуп, зегь бзиоуп, ҳкоманда бзиоуп, ҳаиқәшәаны ҳауп. Иааиуа 2024-тәи ашықәс ҿыц ауха ателехәаԥшцәа идырбахоит аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа хатәрақәа рықәгыларақәа, иара убасгьы ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа акәашарақәа. Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымԥҳа даҽа аамҭак еиԥшымкәа лгәалаҟазаара бзиан. Иахьа саргьы ашәак анысҵоит. Уи «Ҽаанбзиала» ахьӡуп, Евгени Сангулиа имузыка, ажәақәа иҩит Иван Ҭарба, даара шәаԥшӡоуп. Ҳахәаԥшцәа ашықәс ҿыц ауха ираҳауеит, иргәаԥхоит ҳәа сақәгәыӷуеит. Ахәыҷқәа, аҿар игылоу даара сдыргәырӷьоит рашәақәа рыла, урҭ аус рыдызуло аӡӷабцәа иҭабуп ҳәа расҳәоит, аԥсшәа цқьаны, аԥсуа шәақәа, аԥсуа шәа ԥшӡақәа дырҳәаны, Гена абас иахьӡырырго. Ашықәс ҿыцазтәи аконцерттә программа аиқәыршәараҿы раԥхьаӡатәи рашәа анырҵеит агәыԥ «Анатрио» ашәаҳәаҩцәа. Ансамбль асолист Алиас Абыхәба иҳәеит ари ашәа абзиабара ишазку, насгьы ажәлар рахь макьана ишӡыргам. Агәыԥ асолист инаҵшьны иазгәеиҭеит ашықәс ҿыц ауха ари ашәа ахәаԥшцәа ҳамҭас ишрырҭо атәы. Ҳгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, аныҳәа ҳаԥылоит, ҳазыԥшуп, бзиа ҳбоит ашықәс ҿыц аԥылара. Ҳажәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит ашықәс ҿыц ҳазҭало, бзиарас иҟоу зегьы ирзеиӷьасшьоит, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аԥсҭазаара бзиа ҟалааит. Иахьа сара сгәыԥ сызлахәу ҳааит шәак ҭаҳаҩырц азыҳәан, аԥсуа ашәа ҭаҳаҩуеит, иазыӡырҩуа рзыҳәан иргәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьаӡа акәны ҳахәаԥшцәа ираҳауеит, ирбоит, абзиабара иазкуп ашәа, ԥсуа шәоуп. Ашықәс ҿыц ауха ателехәаԥшцәа ишәыдгалахоит хкы рацәала шәгәалаҟазаара шьҭызхуа аԥсуа телехәаԥшра еиқәнаршәаз анҵамҭақәа. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Адица Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.